laboratory ino ne gutethereria andu hakuhi 10,000 aria makoretwo mokaga dispensary ino no gwakinya ne guthimwo magatumwo Kiruguria kana magatumwo Kavari na residents aria me guku ni maguteithika na diagnosis guthimwo mirimo tofauti. Ni ndarora list na ni ndarora laboratory, ni ndarora equipment iria iretetwe guku na mirimo ta ya antenatal iria tumia makoro better mathimagwo toiguo mothe andu makoragwo better riu matweka better maundu maria makoragwo magithimwo marithimagwo guku. Also ni turathima instant HIV, ni turathima tuberculosis, ni turathima mirimo ya sukari, blood pressure na mirimo mingi muno, na mwathimwa ndawa iria ciagirire cio guku dispensary-ini ino twabingurwo muthi na tumejitolea. Na our promise to you, Your Excellency, is that this facility tutaendelea kuisupport. We will make sure that zile dawa zote zinahitajika, zile reagents zinahitajika kwa hiyo laboratory. Na vile umejionea kuna vipimo 22 zenye watu wale watatembea kwa hiyo hospitali watakuwa nashughulikiwa hapa. Yetu ni kuahidi ya kwamba hizo vipimo zitakuwa na ni wajibu wetu make sure zitakuwa. So kutoka siku ya leo hamtakuwa mnatumwa mbali au nje ya hii hospitali kwa ile vipimo mnastahili kupata. Hiyo ni ahadi yetu kwenu, and Your Excellency, we are very very grateful for your support. Ningemuomba ni moja, mkipewa hizi pipe na Excellency, tafadhali twende tuweke kwenye inafaa, tusiende tuweke mahali ziharibike, twende tutumie venye zinafaa. Vange muthomi muge aikagia maitho kabere ni ndiracokia ngatho ndamenya ati mitungi ni twigathi ngacokia ngatho kwi ngavana tondu ni muthomi muge okire twamuthura akiona Kirinyaga thutha muno iturite thutha muno na uboro wa mbere kwambiriria gwika ni maendeleo mutingi muvurira karubi nimo ona maitho manyu no marona ara kama thibitari na ni murona ona guku ria Kitigana kuna thibitari thaka muno etingirwa thiini wa guku ri staff araf kai ndamwira muthekage kithungu ni mathamu mutheke kithungu arabu bau bangi mukona ati wakona ni ta Kiruguria thibitari ria iko atumia matwika mbeta ko une kwega mwacoka mwacothereria kwa taoni ni mukona ati kuria turathia tugikinyangaga maria ngari ya bitukega okega kuburira maria kwa turathi